arritmia respiratoria simultánea. Es un latido arrítmico. Eso es por una arritmia, eso no es un soplo, no es un calor, nada, eso es un latido arrítmico. Ejemplo tercero, signos auscultatorios normales en el recién nacido. El niño no va a escuchar un soplo, normal, eso es porque... Ejemplo cuarto, ruidos cardíacos fetales. Además, pulso materno como un suave soplo sistólico. Eso es con el final. Siguen ahora los ruidos adicionales más frecuentes. En primer término, los ritmos de galope sistólicos. Ejemplo quinto, desdoblamiento del primer ruido cardíaco. Distribución apenas perceptible del primer ruido en dos componentes sonoros separados. Es un desdoblamiento del primer ruido. Piensa que se contrasta con un galope. Ejemplo sexto, duplicación del primer ruido cardíaco, división manifiesta del primer ruido. Eso es un galope. Ejemplo séptimo, clic mesosistólico. Aproximadamente en la mitad de la sístole, un ruido adicional breve. Dicen que se escucha ronroneo, dicen que se escucha parecido al sonido de la vida. No se parece. No sé, se chaquea la vida. Ejemplo octavo, clic telesistólico. El segundo ruido, sordo, es precedido a poca distancia por un notable ruido adicional resonante. Ejemplo noveno, clic telesistólico con incidencia variable. Poco antes del segundo ruido, un ruido adicional claro que en la expiración se aleja del segundo ruido y se torna así más evidente. Ahora, el grupo de los ritmos de galope diastólicos. Ejemplo décimo, desdoblamiento del segundo ruido cardíaco. Solo durante la inspiración se verifica la distribución del segundo ruido en dos componentes sonoros separados. Ejemplo undécimo, duplicación del segundo ruido cardíaco en el bloqueo de rama izquierda. División manifiesta y constante del segundo ruido.
chasquido de apertura mitral de gran intervalo en la veloz de los fenómenos cardíacos, el ritmo de Eso porque no lo escuchamos. Esto es cuestión de práctica, que lo practiquen todos los días, o sea, que escuchen tutoriales todos los días, para que puedan escucharlo.